Дияров, Дияров та беләһегеҙ бит инде. Мәүлит Кулов тигән берәү, Мамбет Кулов һәм шул уҡ ваҡытта Харисова тигән апайҙы ебәрҙеләр. Беренсе курсты бөтөп, ҡыуанып ҡына уҡыйым тигән ваҡытында фажиғә тыуа. Темәстә 1930 йылда шундай аяныслы, ҡурҡыныс пожар сыға. Шырҙы аръяғында өйҙәр бөтөнләй янып бөтәләр 30 йылда. 40 өй яна. Быларҙың йәшәгән өйҙәре юҡҡа сыға. 40 өй. Шарҙы аръяғында бөтөн өйҙәр юҡҡа сыға. Менә шунан әсәйе үтенеп тороп һорай инде: "Балам, һин китмә инде, ағайыңа ярҙам ит." Сөнки улар үгәй атаһы Мөхәммәтша менән бергә урманға сығып дегет яҡҡандар. Ширәшкеләр, ширәшке балта һабы, көрәк һабы, шундай ағастар әҙерләп, шуларҙы ялан яҡтарына сығарып, онға, бәрсенгә, сәйгә, шәкәргә алыштырып алып килеп тамаҡ аҫрағандар. Бына ниндәй ауыр условия булыуға ҡарамаҫтан. Бына ул изгелекле икәнлеген шунан да әйтергә мөмкин. Ҡайһы бер кешеләр бит үгәй атайын күрә алмай. Ул үгәй атайы булһа ла, ул, конечно, атайының бер туған ҡусты булған була. Бер туған ҡусты була. Шуның өсөн улар мин үгәй атай тип йөрөтмәнем, аны ағай тип йөрөттөм ти инде. Уны бик ҡәҙерләй. Аҙаҡтан Темәскә 6 айлыҡ уҡытыусылар әҙерләй торған курс башланғас, 6 айлыҡ ул шунда уҡытырға бара. И шунда ул үҙенең ағайын уҡытып сығарып, 9 йыл буйы уҡытыусы булып эшләп, бына икенсе донъя һуғышына китеп, шул фронтта ятып ҡала. Бына ул үҙенең тормош иптәше Биби апай, тоже Юлыҡ ауылыныҡы, ярлы ғаиләлә семьянан сыҡҡан була, шундай ауыл семьянан сыҡҡан була. Ул өйләнгәс тә шуны уҡытыу яйын күрә һәм уны ошо уҡыу йортонда уҡытып, 27 йыл буйы уҡытып, 6 бала тәрбиәләп, 50 йәшенән пенсияға сыға. Бына ошонан күренеп тора, уның кесе йәштән шундай изгелекле, кешегә изгелектәр эшләргә, яҡшылыҡтар эшләргә, фатиха алырға тырышҡан икәнлеге күренеп тора. Был уның тырышлығы бер ҙә бушҡа китмәгән. Бына 100 йыл үтеүгә ҡарамаҫтан халыҡ уны хөрмәтләй, ҡәҙерләй. Ул шул уҡ үҙенең хәтирәләрен яҙып китә инде. Кавалерский дивизияла һалдаттарҙы нисек әҙерләү тураһында. Эйәрләнгән, ауыҙлыҡлаған аттарҙы командирҙар ярғытып сығарып, сыбыртҡы менән туҡмап сығара. И шул яраған аттарға өҙәңгегә баҫмайынса, һалдат шундай тренировка булырға тейеш, өҙәңгегә баҫмайынса менеп китергә тейеш тип. Бына ошолай итеп 12-нсе башҡорт кавалерия дивизияһына һалдаттарҙы әҙерләгәндәр. Бына ошолар тураһында бик матур итеп 2-нсе йылдың 12 апрелендә яҙып ҡалдыра. Бына тағын күп бит ярай, ғәфү итегеҙ. Мин тағын нимә әйтеп киләм? Сибай халҡына ҙур рәхмәт, педколледж коллективтарына, башҡа коллективтарға. Бына ошолай итеп үҙебеҙҙең тарихи шәхестәребеҙҙе онотмай, уларҙы иҫкә алып, шуларҙың үрнәгендә йәш быуынды тәрбиәләү өсөн бөтөн ихласлығыҙҙы һалған өсөн ҙур рәхмәт. Киләсәктә лә шундай һеҙгә бөтәгеҙгә ижади уңышлыҡтар. Ошонда үҙебеҙҙең тарихи шәхестәребеҙ нигеҙендә йәш быуынды, шул оло быуын кешеләр шикелле илде, халыҡты тәрбиәләргә насип булһын. Темәстең урмандары, йылғалары, уның тауҙары уға хеҙмәт тәрбиәһе бирһә, рухи тәрбиә бирһә, и шул уларға патриотик тәрбиә биреү һөҙөмтәһендә ул фронтта ла ҙур ҡаҙаныштарға өлөшкән. Ул, мин аны яҡшы хәтерләйем, фронттан 2 ҡултыҡ таяғы белән ҡайтҡас, тәүге ваҡытта военком булып эшләй, аҙаҡтан инспектор булып эшләй. Ну, инспектор кеше үҙе белә бит инде, 2 ҡултыҡ таяғы белән мәктәптәргә бик йөрөү ауыр. Шуның өсөн дә уны баяғы завтра Рәхмәт, ҙур рәхмәт, Сәмиә Ғәнйәрович. Вы с легкой грустью нас ведь все же уступаете. Учителя, вы в нашем сердце остаетесь навсегда, а это значит, остаетесь в нашей памяти. Учителя,